Pini arkoi ni phai Chris Kerkabani Diphurong Sophia Long kedo Ru Samson Singh Ingti Chikimo Amir Birialong ada por phai kep apor pen Usuka Diphu Regional Committee atum pen Patripi Ponsi Son Thoma Kemang Padosi ahiring tangrak pen keche song sai kedeng pon Karbi Anglong pen West Karbi Anglong alo Thanbang kadure thepi Lasi Prabjin pen Thanbang hoy papleng pon serak nangji Higher Secondary School do analongta Science Stream Bipon Bek Nangji la pen Venture School pen College at Thanbang atong aphan achiklo abainong Bipon serak nang popu akemang padoponsi Usuka Diphu Regional Committee atum pen Pini Diphurong Sophia Long kedo Ru Samson Singh Ingti Chikimo Amir Birialong ghonta isi kachesong padopon Usuka long live Students Unity long live BJP go back Richard Togbi go back puke hangtaramsi Sining long le palinglang hirpen kachesong par ongkluklo Api Assam Governor Professor Jagdish Mukhia Phan ke panongpon Pinpura loke Karbi Anglong Deputy Commissioner Arideng Pajirpon Perangkia thingno Usuka tiripi amai phu Bibison teron pen kaningche ponke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong alo Thanbang kadure thepi Bangso pocha Klarda kalam kachini ponji aphan pura Usuka asong pen Inspector of School asai himalong RTI alo jokponlo High School pen Higher Secondary School angdeng an Farok Hora Trok Sirkepra Trok Athanbang vacancies do pusi RTI report along Plank Pondo Primary Education Department along ke Haro Isira Trok Sirkepra hini an Thanbang hoy vacancies do pusi RTI report along Plank Pondo Lasi Thanbang hoy Prabjin pen pe Plank Ponang po Higher Secondary School angdeng along Science Stream kavedet pen Science ke charli ji aning ke hangari so ejangatu sai jok je Karbi Anglong pen angtan damnang kokki Lasi Higher Secondary School do analong sitami Prabjin pen Science Stream Bipon Bek nangpo Venture School pen College Thanbang atum achiklo bainong tilong le chiklo John Kep pleng tanglo Laso jok Thanbang atum School pen College ahem an pale dam pen loke thandam ji aphan sung tiklo Kedam tang suri hini ra ingkora hini phai kunia cheklo ni phai player ni methanga sai hemalong phirangkya mai phaponsi Phai kunia chiklo angbong Thanbang atuma phan chiklo abainong ipon popusi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Togbi pen pangdak ponlo Sita pining suri hini ra ingkora ke thom arkoe chiklo nangle rok apita Karbi Anglong Autonomous Council pen Thanbang atuma phan achiklo abainong pipon pedetsi pang samrilo Karbi Anglong asangti arlong jorla apita Karbi Anglong Autonomous Council pen Thanbang atuma phan achiklo abainong tipi thek thedet alam ke rat thek ronglo BJP atum Quality Education aputhak RDP pe puke Karbi Anglong arat chini pamelo Kebang jilangani toklanga puthak son thoma kemang Karbi Anglong Autonomous Council pen pachun serak rei pulote Usuka asong pen sodak kachesong padopona kokko kachesong pon hutsoluk sodak dokok pulote Karbi Anglong Autonomous Council atumsi adai chi enangji pusi Usuka tiripi amai pu bibison teron pen bangdak ponthi Ate Karbi Anglong arlo niri tumisi bangso primary pen high secondary school an Thanbang anghoy kwansi vacancies do ma bangso putha Klarda kalam ka chini ponja phanili tuma song en pen inspector of school mate IS along ni tuma RTI lo joglo RTI lo jogde pen bangka hata bangali tumisi report kelo bang lalo je primary high school pen high secondary school ang dengan 593 post on ta vacant lang lapen aparta primary long bangke Pine 172 post on vacant lang. Lasila sopen lang dam polo jangte dak manga Thanbang akadure thepik. Thanbang akadure jok pinana school long bangke non bangke single teacher lason silitum theklam long. Kedam tanga por hun ni tuma songen pem breakjam school long kahumri padom lo. Hala bangso kahumri dam ke theklam long bangke pinana bangso single teacher ke dokok pane jok lo ke thanda me pinana kisung dokok lo. Lason daksi Karbi Anglong lo pinana ri soe jang atum bangke science stream ke charli aning hang do. Stame Karbi Anglong lo high secondary long science stream ka vede pen angtana se ke charli damnang kok tila sojok pinana ka siksak dokolo lasi Prabjin pen labangso primary pen high secondary school ang dengan Prabjin pen master mate Thanbang hoy pekpon vek nei lapena parta me science stream Prabjin pen Karbi all high secondary school do along tame Prabjin pen science stream bipon vek ni lapena parta venture school pen college Thanbang tum chiklo bai nong elong le chikloyon kep lengtang lu chikloyon kep chiklo bai nong kelong le det pen jok lo Thanbang tu school mate college an pali damsi lo ke Thanbang kisung dokolo kedam tanga porhur phaikoni pli 2022 arni Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Togbi pen mithang sa hello pherangke mai pansi dipansi phaikuni mate November chiklo embong angbong chiklo bainong pipon vek papusi alang lipang dak mulus tame pini arko chiklo nang le rok 2023 chiklo nang le rok bi tame Richard Togbi ke hai pen make pini ani tala bangso venture school college la pen Thanbang tuman chiklo bainong ke pipon jibalan pen site thang nana site kedeng thek long del News report Karbi Anglong live